Morisien, Morisienn, par lagras de Die, nou res nou lakaz. Li inportan ki nou gagn sa batay kont sa viris la. Se vre, tou dimoun ki pe travay, sirtou bann ki lor terin, zot pe travay daraspie. Zot fatige, zot epwize, ke se swa bann medsin, bann paramedik, lapolis, me mo fer enn apel sirtou avek lapolis. Mo kone zot bizin azir avek fermte, me pa servi okenn britalite. Fermte, wi, disiplinn bizin de riger, me pa de britalite. Mo finn koz avek le komiser de polis, mo finn koz avek DCP, Misie Jhugroo, mo finn dir, fode pa ena britalite polisier, wi a lafermte, e fode pa, e mo pa konpran ki manier pe sirkil bann videoklip. Lapolis e nou le sitwayin, lapolis kom sitwayin, nou tou bizin travay e kolabore ansam. Nou dan enn moman difisil e mo fer apel a nou tou ki nou res lakaz e nou pa sorti.